Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur deklara, la iha indivíduu maka sai fundadór úniku ba FALINTIL. Durante ne'e, líder rezisténsia balun hanesan Mari Alkatiri, Rogério Tiago Lobato no seluk tan deklara an dehan sira mak fundadór FALINTIL, inklui balu mós dehan fundadór FALINTIL mak saudozu Prezidente Nicolau dos Reis Lobato. Maibé bainhira GMN entrevista ho Tenente Jenerál reformadu Lere Anan Timur, nu'udar mós membru FALINTIL iha tempu okupasaun Indonézia nian, haktuir la iha indivíduu ida mak nu'udar fundadór FALINTIL, tanba desizaun harii FALINTIL iha tinan 1975 ne'e desizaun koletiva husi membru Komité Sentrál FRETILIN. Ha'u dehan katak la'ós Maun Mari, la'ós saudozu Nicolau Lobato, la'ós Rogério Lobato, la'ós Komité Sentrál da FRETILIN. Ne'ebá ne'e desizaun koletiva. La'ós ema ida ninia desizaun. Sin, maibé momentu halo desizaun koletiva ne'e sé-sé mak inklui? Ne'ebá ne'e sé-sé mak sira membru Komité Sentrál ne'ebá ne'e, membru Komité Sentrál FRETILIN sira na'in 60 resin. Sira ne'e maka harii FALINTIL. I ami mak fó kontinuidade, ami fó kontinuidade. Harii mós difisil, fó kontinuidade mós difisil liu. Tanba fakar-raan. Ha'u hanoin katak sira ne'ebé ke sei moris, ha'u hanoin katak ita labele nega, sira nu'udar um dos fundadores. Labele dehan katak fundadór ida de'it. I ha'u bele dehan ha'u mós segunda jerasaun, diresaun da luta ka, ou Komité Sentrál da FRETILIN. Ami na'in-sia. Hela ha'u mesak, hela ha'u mesak. Tanba ida-ne'e mak baibain ha'u ko'alia dehan, ami mak na'in haat, na'in lima karik, ha'u deskansa ona, ha'u lakohi polítika ona. Mas tanba ha'u mesak de'it, nu'udar segunda jerasaun da FRETILIN, membru Komité Sentrál da FRETILIN, ha'u mate ho FRETILIN. Ida-ne'e. FALINTIL funda iha tinan 1975, hanesan forsa militár husi Movimentu Rezisténsia Timor-Leste nian, ne'ebé ho objetivu atu luta ba independénsia husi okupasaun Indonézia. Durante okupasaun Indonézia iha tinan 1975 to'o tinan 1999, FALINTIL sai hanesan guardaun importante ida iha luta no rezisténsia povu Timor-Leste nian. FALINTIL luta kontra invazaun Indonézia nian, hafoin Portugal retira tiha ona husi Timor-Leste. Agostinho da Costa, GMN.